Bueno, sa' li ch'oolajil cho'q eere laa'ex li yookex chi qab'inkil sa' li Facebook re li Centro San Luis Tontem, qasaho' sa' li qach'ool chi k'ulunk jo' Estéreo Gerardi, jo' radio, yooko chi xk'amb'al li reetalil chaab'il li k'anjel li kawresinb'il arin kama' neke'xye chik sa' kaxlan aatin, bien organizado, ya x'el chaq aran sa' li hacienda, xchal yo chaq sa' li wan li Via Crucis li xb'e li Qaawa' ut aran ajwi' usta li hab' k'ajo' li hab' li xwan li ch'ich'inkil li qahoonal ab'anan saheb' sa' xch'ool li qas qiitz'in yookeb' chi k'ulunk arin sa' li na'ajej arin sa' li centro Tontem ut naqak'e reetal naq naab'aleb' li qas qiitz'in li wankeb' chirix ut li wankeb' sa' li Santa Iglesia jo'kan naq sahaq sa' leech'ool laa'ex li yookex chi qab'inkil mare sa' li tenamit ink'a' xe'xb'aanu aran sa' li iglesia chi tz'aptz'o yookeb' jo' aran sa' li catedral Pues aran chi sa' yookeb' chi xb'aanunkil, ab'anan arin sa' li Centro San Luis Tontem saheb' sa' li xch'ool ut arin naqak'e reetal naq Jo'kan naq b'antiox eere naq laa'ex nekexok xyaab' li qakux sahaq sa' leech'ool. Sahil ch'oolejil cho'q qe li wanko sa' li hoonal a'in, xb'eenwa naq nink'e xsahil xch'ool li qasector a'in, li sector 6, arin yooko chixb'aanunkil li loq'laj k'anjel. Ink'a' ajwi' xb'eenwa xsahil eech'ool laa'ex li yookex chi ilok qe sa' li jalan jalanq chi ilob'aal ut li wankex ajwi' sa' li najtil tenamit. Ninnaw naq laa'ex xex'oken ajwi' chaq chi chi tz'aqonk re xkuutininkil a loq'laj k'anjel a'in naq yoo chi elk sa' li iq'. Jo'kan naq laa'in sa sa' inch'ool ninchal chi tz'aqonk arin wanko laa'o li k'aleb'aal Xavi Tzuul, xkuent ajwi' li qasector 6, yooko chi tz'aqonk laa'in Qana' Juliana link'ab'a' a'an ut link'anjel a'an jo' aj jek'onel, ab'an yookin chi xb'aanunkil link'anjel chi sa sa' linch'ool. Arin yooko chi xb'aanunkil li loq'laj k'anjel b'arwi' naq yooko xjultikankil li rahilal li kixk'ul li Jesus sa' li qak'ab'a'. B'arwi' laa'o xoochal chi tz'aqonk wan ajwi' li qatz'aqonik rik'in li xb'e li Qaawa' sa' li rokik chiru li krus, aran yooko chi xb'aanunkil li loq'laj k'anjel. Li a'an li k'anjel li tqab'aanu sa' li hoonal a'in, nink'e reetal naq li komoneb' k'ajo' sahileb' sa' xch'ool yookeb' chi tz'aqonk sa' li loq'laj hoonal a'in, jo'kan naq arin wanko chixjunileb' eb' li kok'al nawil li sahileb' li xch'ool naq eb' a'an ajwi' yookeb' chi tz'aqonk rik'in xb'aanunkil li loq'laj k'anjel a'in. Eb' chixjunil eb' li mertoom xe'xkawresi chaq li loq'laj k'anjel a'in jo' ajwi' li directiv li centro a'in yookeb' chixb'aanunkil chi saheb' sa' lix ch'ool jo'kan naq a'an. Patz'om Juan Julián, ma wank junaq lee tz'aqonk sa' li kutan a'in sa' li iglesia? Laa'o wank jun li qatz'aqonik kama' li xinjultika li qatz'aqonik a'an naq taa'ok chiru li krus li Qaawa' Jesus aran wank li qatz'aqonik sa' li xjunlaju xb'e li Qaawa' a'an li tootz'aqonq wi' rik'in xjultikankil li xk'eeb'al chiru li krus li Qaawa' Jesus. Us. Arin yooko chi ch'utlaak sa' li iglesia, chixninq'ehinkil, chixjultikankil lix kamik li Qawa' Jesus. Laa'in jun li xb'eenil re li Vendedores, so sa' qach'ool, wanko arin, ch'utch'uko. Naab'aleb' li tenamit, lix tenamit li Qawa' Dios xokeb' chi k'ulunk re xjultikankil naq li Qawa' Jesus kik'e' chiru krus sa' li kutan viernes. Jo'kan naq chiqajunilo wayko, naqeek'a ajwi' xrahil qach'ool xb'aan naq li Jesus kikam sa' qak'ab'a' laa'o. Jo'kan naq namatyoxi chixjunil xk'ulub'eb' li qas qiitz'in, li xtenamit li Qaawa' Yos sa'eb' xch'ool ut yook li loq'laj hab'. Ab'an anaqwan naqeek'a ajwi' naq laa'o kuyb'il sachb'il qamaak xb'aan li Jesus. Jo'kan b'antiox xik nawaj xyeeb'al cho'q re eere laa'ex li xtenamit li Qaawa' Yos, ak ok chaq re li procesión sa' li qa-iglesia, sa' li qa-sector 6 San Luis Tontem. B'antiox leehoonal, b'antiox ajwi' li xb'aq. B'e.